I ko moo fele, moo kuruŋ baa ka doloo miŋ aniŋ feŋo, a tuubita, a fele, moo buka samba misiroo to, kontaani baa, fo nte ma. Bari ite kontaani kenseŋo te, i ye wandi mobile o suuɲaa. I niŋ boroo kontaanoo, boy, am na smartphone, fo damadoolu be naani, am na. Wo kontaani baa kenseŋo, wo mu muŋ kuu le ti, wo le duŋ be faa. Moolu kontaanita fo i ye kurutoo jini. Nte ye a miira Gambia faŋo, niŋ miŋ maŋ Gambia loŋ, niŋ i naata jee, i ka a miira kolobayoo le be fondiŋ jee. Kaatu kolobayitoo wo le ka kurutoo jini. Niŋ a ye a bori koti koti daama aniŋ boloo ye. Fo nte ma. I ka a miira kolobayoo be fondiŋ jee moo. Wolu maŋ ke kuu ti. Ali kurutoo selendi, ali kana kurutoo jini, n maŋ a fo betee maa minnu bi jaŋ. Ntolu bee mu fondinkee. Wo ko fo bala faa. I ye a moyi, a ko fondinkee ko teŋ, waqsud fi mashyika. I be kuu wo kuu taamandi kaŋ, ite fondinkee, a ko a ye le ko ya bunayya. Biriŋ Lukumaanu ye a diŋo kili ya bunayya, a ka a fo a ye le ko ite keebaa kata, i diŋo ye a suutee to ko i lafita a la le, ɲiŋ kamma la niŋ i be kuma la a ye, a te i la kumoo moyi. Wo le ye a tinna a ko a ye ko waqsud, teema kundankoo ke, fi mashyika, i la taamoo to, wo le mu muŋ ti, i be kuu wo kuu ɲiniŋ kaŋ, fondinkee yeloo ka kandi, fondinkee ka lafi kuwo bee ke la automatique, fondinkee ka lafi ka kuluŋ saba naŋ ka a naati bii, ate duŋ ɲinata ko a te kunuŋ bondi la noo kunuŋ ka a naati bii. Wo le ye a tinna baatoo ye diyaa. Baatoo ye, koleyaa ye doolu kii jee, hamoo ye doolu kii jee, kunkoo ye doolu kii jee, doolu wolu be ɲaamiŋ niŋ i ye moo je boloo la i ye wo je. Bari baatoo ye maŋ ɲiiɲaa de. A too faŋo maŋ beteyaa Angalee kaŋo to, back way. Back mu kooma le ti, way, siloo. Not front door wala front gate. A maŋ ɲiiɲaa, bari biriŋ i taata Alamaa Ala ye futandi a ye kayiroo dii i la. Bari n si a fo fondinkee le, niŋ a taata tubaabu, muŋ na kodoo buka taa, kodoo maŋ ke banku muŋ kono. Ali taa tubaabu kuu la, tubaabu londoo karaŋ. Ali ye a naati ɲaa banda, a dookundi Isilaamoo kono, Isilaamoo ye taa ɲaa. Kodi ɲiŋo banta duniyaa le de. Ali ye a loŋ ko kodoo banta duniyaa le, waati bi naa kodoo faŋo a joroosoo te je la. Kodoo be taama la ɲiŋ carte la, a be tubaabu duu le saayiŋ, kodoo be baŋ kaŋ. Niŋ a be la waatoo, i ka naa wo le feŋ je saayiŋ, inshallah, bantata a ko be salatu. Ka continuer, koni? Ok, ali naata. Bismillah, inshallah, ko sali koolaa si continuer. Alamaa Ala ye bee siyendi. I ko kaari ye bunjaŋ baa le loŋ, ɲinnu bee mu kuu le ti miŋ ɲanta soto la, ɲinnu bee mu hadamadiŋo la dookuwo le ti, kaatu Ala subhanahu wa ta'ala a ye hadamadiŋo le laa wo le kaŋ. Biriŋ a ka hadamadiŋo ke halifoo ti bankoo kaŋ, lil isti'mar, wo lemu ka bankoo balundi ka a dookundi, wo lemu ka cosaani kendoo ke bankoo kaŋ. Bari hadamadiŋo a ka taa le fo tembe to a la londoo ka a tandi a la ko ite hadamadiŋo lemu feŋo bee ti, feŋ te jee kooma koteŋ miŋ mu feŋ ti miŋ too mu Ala ti. Duŋ ka wo jamaanoo bayindi, wo jamaanoo puru ɲiŋ kamma la, misilime kundaa kana tereŋ, i kana bala. Parce que cosaanoolu le be keloo la duniyaa kono saayiŋ. N ko miira keloo le be duniyaa, duniyaa maŋ ke kurupeɲoo niŋ faŋo ti. Woto Qur'aanoo ko i ye ko moolu te feŋ naati la ite be kaawaa la miŋ na. Fo nte Qur'aanoo ye a futu le, fo niŋ i maŋ a loŋ, i maŋ paree ka a loŋ. Woto n si a kata misilime kundaa, naŋ na moo kundaa londi Qur'aanoo niŋ kiilaa la taaraŋ siloo kaŋ, naŋ na dindiŋolu londi wo siloo kaŋ. Wo kaŋ wo le ye a tinna n na soora fulata, keebaalu la sooroo, Suratul Isra. N ko a ye keebaalu fatandi feŋ 14 le la. Biriŋ fulankafoo ka taa fo fulankafoo, kaatu a ye a yele daamiŋ. لا تجعل مع الله إلها آخر فتقعد مذموما مخذولا. A taata a soroŋ a ko a ye ko ذلك مما أوحي إليك ربك من الحكمة. A ko a ye ko ولا تجعل مع الله إلها آخر فتلقى في جهنم ملوما مدحورا. Woto fulankafoo, ye a loŋ ate le mu tooɲiroo bee waramanbaa ti. Ate niŋ a bota kuwolu kono doroŋ, kuwo doo bee ka jaara noo. Bari n ko fondinkee la taaraŋ siloo, a ye miŋ ne ke Suratu Luqman. Luqman be a diŋo kawandi kaŋ, bari i fereta le. Luwaa de la, luwaa miŋ ye a loŋ ko wuluulaa fanaŋ na hakoo mu miŋ ti a diŋo kaŋ, a ye a landi a ye. A ko a ye ko nte Ala ye ɲiŋ kiitii, kiitiye miŋ te muruŋ na noo koteŋ, a te kuntu la ko, ite dindiŋo, a kata kuu ɲiimaa, ye nte Ala tentu, aniŋ fanaŋ i la wuluulaalu ye i tentu. Aniŋ i ye kuu ɲiimaa ke i la wuluulaalu ye. Ali na jaŋ moyi baake. Dindiŋolu si jaŋ fahamu baake, kaatu jaŋ niŋ a maŋ bo ɲoŋ koto, wuluulaalu faŋolu doolu bi jee kuwolu ɲaamita i bulu le. Wuluulaa doolu bi jee, itolu ye a miira dindiŋo miŋ ka dolaaroo dii i la, wo le barakata dindiŋo miŋ ka i dandaŋ ka i samba lopitaa. Wo mu problème baa le ti, bari Qur'aanoo ye wo kiitiyo kuntu le beŋ. Kaatu Qur'aanoo ko, wa bil walidayni ihsana. Wa bi, Araabu kaŋo to, wala Qur'aanoo la kaŋo to, ɲiŋ bi harifoo miŋ mu sanji 1000 maa ti, n na ye a baŋ karaŋo. Ɲiŋ bi la taroo ɲiŋ dulaa to, kaatu a si a fo noo le ko, wa ahsinu walidayni ihsana, bari biriŋ a ye bi dundi jee, ate lafita kuu ɲiimaa miŋ na, kuu ɲiimaa miŋ ye a loŋ ko a ka wutu i sondomoo kono, kuu ɲiimaa miŋ balafaa be a koto, kuu ɲiimaa miŋ ye a loŋ ko wuluulaa loŋ, kuu ɲiimaa miŋ i ka a ke Ala la kuwo le kaŋ, kuu ɲiimaa miŋ ye a loŋ ko julu duŋo loŋ, kuu ɲiimaa miŋ ye a loŋ ko Ala le ye i joo la. Wo le ye a tinna ɲiŋ dulaa kummaayaata baake. N taata tembe to wuluulaa doolu bi jee, miŋ ka dolaaroo dii, hani niŋ doo ka sali jikoo beteyaata, i buka a konte. Zakata na wo tu jee. Qur'aanoo ko wa bil walidayni bi, the article bi, ɲiŋ dammaa mu caaboo le ti, 1000 years is never exhausted. Wo maŋ baŋ karaŋo. So wo le ye a saabu n si hakiloo tu jaŋ baake. Bari Lukmaana ye dindiŋo kawandi ko Ala dammaa, Ala ko a ye wuluulaa la hakoo bi jee. Bari Alamoo ye miŋ fo dindiŋo ye koteŋ, a ko niŋ wuluulaa ye i yaamari kuu la londoo te i bulu miŋ to, ite dindiŋo, londoo te i bulu kuwo miŋ to, a ko fala tuti'huma, kana bula i nooma. Woto wuluulaalu fanaŋ si a loŋ ko, i si a kata i kana a fo dindiŋo ye a ye kuu ke miŋ maŋ beteyaa. Kaatu niŋ dindiŋo ko n te a ke la, niŋ i ko i jusu bota a kamma, niŋ i ye a danka, dankoo te muta la, a be muruŋ na i faŋo kaŋ. N si wo loŋ, Qur'aanoo le ye a fo. Bari a bata wo to, Lukmaana moo ye miŋ fo a diŋo ye, a ko a ye ko foloo foloo, wa'mur bil ma'ruf, a ko a ye ko fondinkee daa'iman ka kuu kendoo yaamari. Fondinkeelu, ali a kata ali ka kuu kendoo yaamari. Kuu kendoo kotoo mu muŋ ne ti? Niŋ i ko i moo ɲoo le ko ali a ke, i maŋ a ke, ite ye kuu kendoo ke, bula i nooma, i fanaŋ be a ke la, kaatu sample kendoo miŋ be ɲiŋ diinoo kono ka moolu karandi, wo loŋ al qudwatun hasana, wo loŋ na ke example kendoo ti moolu ye. Kaatu Qur'aanoo le ye a fo, niŋ i taata Suratul Ali Imran, aaya 110, a ko n ye ko, kadhalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhada'a ala nnas wa yakuna ar-rasulu alaykum shahida. Jaŋ maŋ ke seedoo ti, kaatu niŋ n te suuɲaaroo ke, kiilaa te wo loŋ na bii. Fo a be a loŋ na. A kotoo mu miŋ ti, kiilaa mu nte la sampuloo le ti. Kaatu kiilaa ye a la sampuliyaa tu sahaabiyolu bulu le, radiyallahu anhum. Keebaa kendoolu fanaŋ ye sampuloo tu ntolu dindiŋolu bulu. Ntolu fanaŋ ye a kata n na wo sampuloo tu n diŋolu bulu minnu bi taa. So wo le ye a tinna i ko bankoo miŋ jambandoo bi jee, foɲoo beteyaata, tiloo beteyaata, jiyo bi jee, wo le yiridiŋo ɲanta beteyaa la. Dindiŋo ɲanta kuluu la dulaa le to. Daamiŋ ye a loŋ ko kuluwo samasiŋolu be looriŋ. Wo le ye a tinna Lukmaana ye ɲiŋ fo a diŋolu ye. N na bundaa kiliŋ fanaŋ fo jaŋ, Lukmaana ye miŋ fo a diŋo ye. A ko a ye ko wa'mur bil ma'rufi, kuu ɲiimaa yaamari. Wanha anil munkar, kuu jawoo baayi. Woto niŋ dindiŋo ye keebaa miŋ yaamari ko a faa, bari kuluwo kono, a kana ke kuluubaliyaa ti. Mandinka kaŋo to kuluubaliyaa tendendiroo ti, i maŋ a loŋ ne. Wo le ye a tinna a ka a fo a ye ko keebaa yaamari, a fo a ye ɲiŋ maŋ beteyaa. Bari keebaa ye a la Ala batu sanji 80. Wallahi, ali la jaŋ moyi. Keebaa be a la Ala batu kaŋ sanji 80. Wo keebaa la fondinkeeyaa, karambuŋ te keeriŋ, majilisi te keeriŋ, a maŋ taa Araabu duu, a maŋ taa Tubaabu duu, ate Ala loŋ ɲaama, a ka a batu wo ɲaama fo sanji 80. I ye naa tili kuntee baa kiliŋ, i ko a ye ko i la batoo bee bidaa. I ye wo fo a le dak. I ka a fo a le, i ka taa dimbayaa le. Wo le ye a tinna i niŋ wo te beŋ na. I niŋ wo be beŋ na ɲaadi? Kana wo fo a ye. A kata baŋ miŋ be a bulu, niŋ i si a faliŋ noo. Qur'aanoo ko i ye ko, wa minkum man yuraddu ila arzalil umur likay la ya'lam min ba'di ilmi shay'a. So naa kata n se jee moyi dindiŋo. Sabanjaŋo, dindiŋo karandi ɲiŋ na ko, a ye laa a faŋo la. Niŋ a ye kuu kuruŋo ke, a ye naa ko nte le ye. Lukman le ye n karandi a la. Lukman ko a diŋo ye ko, a ko a ye ko ya bunayya, siiɲaa saba le a ye a kili ɲiŋ sooroo kono. A ko a ye feŋ wo feŋ a dooyaata ɲaa wo ɲaa niŋ a be beroo kono, wo beroo be saŋo, wala wo beroo be bankoo kono, a ko a ye ko luŋ bi naa Ala be a bondi la. Woto dindiŋo karandi ko, niŋ dindiŋo ye suuɲaaroo ke, niŋ i ko jumaa le ye a suuɲaa, ko nte. I ye a je niŋ wo dindiŋolu karandi wo kuluu siifaa faŋo la. I ye a je sunkutundiŋolu niŋ kambandiŋolu ka bandiyaa niŋ bandi kuwo miŋ ke suwo kono. Niŋ keebaalu ye i laa, i ye duŋ suwo kono. I ye a je niŋ i ye i muta luŋo miŋ na, i ko ali be muŋ ne la, i ka a fo le m be ɲiŋ ne la. Parce que i ye i karandi a la. Wo loŋ i ka dindiŋo jikoo landi a faŋo la. Niŋ a ye kuu kuruŋo ke, a ye a fo, niŋ a ye kuu betoo ke, a ye a fo. A fo a ka kuu kendoo ke, a ka kuu kendoo yaamari. Aniŋ fanaŋ dindiŋo saakata baake, a ka a kaŋo jii niŋ wuuri bambaloo. Wuuroo ka miŋ ke hadamadiŋo la, a maŋ beteyaa. Wo le ye a tinna Ala ye mantoo doolu halaki maakaŋolu la, rihan sarsar. Wo le ye a tinna n si hakiloo tu baake, maakaŋo, hadamadiŋo niŋ fereekoolu ye i muta. Niŋ i ye nuŋo fee baake, i tuloo ka a loŋ ne ko fereekoolu funtita jee. Hadamadiŋo suufoolu bee be ɲoŋ ne bala. Wo le ye a tinna i niŋ kunkewo naanee le be a la, semboo le be a la. Hani i baloo kono yeloo ka bori ɲaa fasoŋo miŋ na, aniŋ siiɲaa juloo, a be sumandiŋ. I jusoo ka lipa waatoo miŋ na, a be sumandiŋ. I ɲaa kesoo ka miŋ je, a be sumandiŋ. I tuloo ka miŋ moyi, a be sumandiŋ. Woto niŋ i wuurita baake, niŋ kankuroo ka munta le ko kooraa juloo. Niŋ i ye a dete baake, hani kooraa kotilaa, niŋ a ye juloo dete baake, a ka kuntu le wayi. Fo buka ke. Woto wuurubaa maŋ beteyaa, wuuroo faŋo mu tooleeyaa le. Niŋ a mira niŋ ɲankumoolu be keloo la ɲew ɲew, kola wuuroolu be ɲoŋ nooma wo wo. Moo buka wo ke. Woto wuuroo naata la, a ka a ye ko, waghdud min sawtik. A ko, inna ankara al aswati la sawtul hamir. N ko, keebaa kundaa ye dedaa Suratul Isra la, dindiŋ kundaa ye dedaa Suratul Luqman. Niŋ a kata naa dundi karambuŋo to, aniŋ fanaŋ n ka kala tanka doroŋ niŋ a karaŋ, Qur'aanoo mu nusuusul amaliyati, wo lemu yaamaroolu miŋ ye a loŋ ko i be safeeriŋ, i ka a baara le, a maŋ ke ko i ka a tanka. Wo le ye a tinna saloo kono, niŋ Qur'aanoo danta saloo dammaa la, hani Qul huwallahu dammaa kaaɲanta le, wo dammaa le be jii la nuŋ. Kaatu a ko le ko, faqra'u ma tayassara min al-Qur'an. Bismillahi rahmani rahim, i ye saloo kala, a be muta la. Wo le ye a tinna ɲiŋ kitaaboo ɲanta taama la bankoo kaŋ ne. Bari n ko, ɲiŋ kamma la waatoo la detoo, ali naata na dindiŋ naani taa baŋ. Niŋ i ke sampuloo ti kuluu ɲaa, ŋa a je ko, baa niŋ faa niŋ moo kundaa ka kuluuroo ke ɲaamiŋ. N be foloo la jumaa la, Suratul Hud, ali naata Nuuha diŋo taa baŋ, ŋa a je. Nuuha la moolu le fanaŋ wasaata, keebaa doroŋ ne bi jee, alifaa te wasaata. I ye Nuuha kii moolu miŋ kaŋ, a bee keebaa, bari alifaa te jee. Saatee niŋ moolu ka baluu fo sanji 100, sanji 100. Wo saatee keebaa siyaata de, bari alifaa te wo saatee kono. Muŋ ne mu? Kaatu wo saatee moo te jee miŋ tooɲaa, niŋ i te soŋ tooɲaa la, niŋ i te tooɲaa moyi, niŋ i te tooɲaa fo, niŋ i te tooɲaa je. Wo le ye a tinna wo dulaa la dindiŋo kuluuta saatee kono. Wo saatee keebaa doroŋ ne bi jee, alifaa te jee, miŋ ka a fo tuk walla tu jee. Maadaama wo te jee, wo dindiŋo annabiyomoo le faŋo diŋo mu. A muŋ ne keta a la, Nuuha ye a diŋo kili, wa kana fi ma'zalin, a be janfariŋ. A ko a ye ko, irkab ma'ana, sele baŋ ɲiŋ kuluŋo kono, aaya 49. A ko a ye ko ɲaadii, wa la takun ma'al kafirin. Kana tara kaafiroolu la kafoo to. Bari dindiŋo ko a ye haani, a ko a ye sa'awi ila jabalin. N bi taa konkoo kaŋ ne, ate ye a miira ko beroo, bunjaŋo, moto ɲiimaa, buŋ ɲiimaa, kodi jamaa, wo loŋ feŋo ti miŋ ka moo kanandi duniyaa kotoo moo le ti, bari a maŋ ke konkoo faŋo ti. A ko a ye ko sayahmini, a be n tanka la. A ko a ye ko wo ti jee. A ko a ye ko Ala la diinoo doroŋ ne be i tanka la, wo loŋ kuluŋo ti. Bula n na. Ɲiŋ dulaa la ka a fo n bi taa konkoo to, maanaa le be a la, a maŋ ke konkoo faŋo ti teŋ. A kotoo mu miŋ ti, kana kafu kaafiri kafoo to niŋ i ti taa, hadamadiŋo material defense te i tanka la noo Ala la kiitiyo la. Feŋ kiliŋ ne be i tanka la Ala la kiitiyo la, wo loŋ ye muru ila Allah. Wo le ye a tinna Lukman la sooroo kono dindiŋo a ko a ye ko ɲaadii, fala tuti'huma wa sahibhuma bil ma'ruf. A ko wattabi' man anaba ilayya. Wo loŋ bula moo nooma miŋ murunta nte Ala kaŋ, miŋ ka a faŋ murundi n kaŋ. Woto ɲiŋ dulaa la n si jaŋ moyi baake. N ko dindiŋo fele, dindiŋo muŋ ne keta, a wuluuta saatee to keebaa doroŋ ne bi jee, alifaa te jee. Alifaa niŋ a be daamiŋ, kuu kuruŋo buka ke a ye tambi. Waltakun minkum umma yad'una ila al-khayr, wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhawna 'anil munkar, wa ulaika humul muflihun. Ɲiŋ aayoo diyaata ntolu ye baake, sako ntolu ustaadoo. Saloo kono n be a fo la doroŋ, bari a buka baara noo. Niŋ i ye a fo i ko mind your business. Niŋ i ye a fo i ko n na business te. I ye a loŋ kuu kuruŋo niŋ a meeta, ɲaa kesoo ka a je, tuloo ka a moyi, daa ka a fo, niŋ a meeta a buka ke tanoo ti. Wo le ye a tinna n ɲanta diyaamu la ɲiŋ kurutu jindoo la le, aniŋ miŋ be saatee kono. Niŋ a meeta kuu jawoo buka ke tanoo ti. Wo le ye a tinna Qur'aanoo ko, ma zagha al-basaru wa ma tagha. A ko kiilaa ɲaa maŋ jenke a ɲanta miŋ je la, wa ma tagha, a maŋ tanta tandi a maŋ ɲaŋ na miŋ je la. Woto n denta siloo. Nte ko n maŋ lafi juu kenseŋo la, ite ko by force na juu kenseŋo juubee. Muŋ na wo balafaa warata baake le ko. Woto ali na sila fula dedaa baŋ, minnu maŋ lafi juu kenseŋo la, wolu ka taa wo to, minnu lafita juu kenseŋo la, i ka taa ɲiŋ sila doo. Wo koloo te mansa bulu. Wo le ye a tinna n na jaŋ moyi baake. Wo dindiŋ siifaa Ala maŋ tanka la a la, wo i si a kata ɲaa wo ɲaa ite wuluulaa, i ye a kuluu ɲaa wo ɲaa Nuuha taa, a te beŋ na noo. Wo le ye a tinna Ala ko a ye ko, fa qala Nuuha inna ibni min ahli, a ko a ye ko i diŋo teŋ. A ko a ye ko i la buŋ dunkee teŋ. Buŋ dunkeeyaa kotoo mu meŋ ti, niŋ n bulata yaamari kendoo nooma, a ka kuma kendoo moyi, a ka kuma kendoo fo, a ka kuma kendoo baara. A ka a ko, innahu amalun ghayru salih. Ɲiŋ dindiŋo maŋ beteyaa, a la baaroo maŋ beteyaa, ɲiŋ dindiŋo baara loŋ miŋ maŋ beteyaa, tujaa ye faa wo ɲaa. N ko wo le mu sampulu foloo ti n be miŋ taa la. Sampulu fulanjaŋ, wo ɲoŋo duŋ lafita siyaa la Gambia saayiŋ baake. Kaatu feŋ ko, jamaanoo keloo miŋ be keeriŋ, wo le mu technological warfare, information warfare. Wo le mu muŋ ti, kibaaroo le be keloo la. Niŋ kibaari kendoo te i bulu, kibaaroo ka i tiɲaa le. Kibaaroo duŋ ye tiɲaaroo ke duniyaa la, a be a tiɲaa la. Wo le ye a tinna Suratul Hujurat, Qur'aanoo ye musilime kundaa dandala. Ya ayyuha alladhina amanu, in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Siiɲaa wooro le ɲiŋ sooroo kono, a ko, ya ayyuha alladhina amanu. Bari a ka a fo i ye le ko, la tuqaddimu bayna yaday Rasulillah. A naata, la tarfa'u aswatakum fawqa sawti nabi. Sabanjaŋo a ko i ko, in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Woto n si a kata n si a loŋ ko information o, kibaaroo. Foloo to moo, ndeysaan, naatata kunkoo to niŋ daboo ye a barama. Bii moo fanaŋ lanseetoo ka a nama le, muŋ ne i maŋ kambaŋ. I kanta baŋ? Foloo to moo la suwo niŋ a selita a boyita a ka a siŋo kati. Bii moo motoo ka accident o ke a fanaŋ ka kati, i maŋ kambaŋ. Bari foloo to moo kibaaroo buka a kuŋo teyi. Fo a ka a kuŋo teyi baŋ? Bari a ye ntolu kuŋo teyi le, n ka a ye n bee bayi, moo wuli 15 a bee bota jaŋ. Fo wo nteŋ baŋ? Woto ntolu niŋ kibaaroo le be keloo kaŋ. Niŋ i niŋ kibaaroo be keloo kaŋ, i fanaŋ ye kibaaroo londi miŋ sahata, miŋ seneyaata, min al-Qur'an wa sunna, i ye a bula moolu kono, a ye faliŋ, a ye ke yiroo ti, a ka diŋo ke, a ye bambaŋ, a suloo ye bambaŋ, a juwo ye bambaŋ, a te jiijaa la, hani foɲoo naata a te boyi la. Bari ntolu maŋ kita wo la. Ntolu ka Qur'aanoo fo saloo le kono, n ka Qur'aanoo fo furee kaŋ, n ka Qur'aanoo ke daliiloo ti, bari Qur'aanoo maŋ taama bankoo kaŋ. Juubee. Wo le ye a tinna n te dambo i la dindiŋ fulanjaŋo taa. Dindiŋ fulanjaŋo wo le mu Yuusuf faŋo ti, n na wo la kuwo fo jaŋ ne. N ko faa kendoo jubaa ka miŋ ke dindiŋo la, kana siyo juubee. Faa wo faa ye a kata i ka dindiŋo kawandi faŋo la maaɲaa. A kawandi a mama kendoo la, bari kana a fo a ye mama mu ɲancoo le ti de, a ka moolu le faa. Kana a fo a ye ɲancoo lemu de. Bari a fo a ye ɲancoo lemu, a fatiyaata de. Kana a fo a ka moolu faa de. Kaatu fatiyaa bula dindiŋo. Niŋ i ye wo ke doroŋ, i be a je la wo dindiŋo niŋ wo le be keebaayaa. Ka misaalindiŋ, ntolu ka dindiŋo toolaa Muhammad la, Omar, Ali, Usman. N ka wo ke kodi, ali ye a je miŋ naata ke problème ti, wo dindiŋolu toolu labanta ɲaadii le? Muhammad i ka wo le kili Mo. Usman Os. Omar ɲaadii? Om. Parce que dindiŋolu ntolu miŋ ye too dii i la, m maŋ a fo i ye wo too kotoo mu muŋ ne ti. Kana dindiŋo too laa, too la miŋ a maŋ a kotoo loŋ. Niŋ i ye wo ke, wo mu problème le ti, a buka wo too buuɲaa. Niŋ i ye dindiŋo too laa Muhammad la sallallahu alaihi wasallam, walla i ye a too laa Muhammad too la, a fo a ye ɲiŋ too bee bota moo le bala miŋ Qur'aanoo ye a too fo siiɲaa naani, a mankutoo be teŋ ne, a be teŋ ne, a be teŋ ne, a be teŋ ne, fo siiɲaa luŋ wo luŋ a fo dindiŋo ye. A be ke la moo le ti miŋ ye a loŋ ko as-sifatul hamida, a mankutoo be ɲiiɲaa la le niŋ a kee. Ɲiŋ mu kuluɲaa kundaalu. Qur'aanoo la manhajoo mu ɲiŋ ne. Lanna Qur'aanoo juubee sallallahu alaihi wasallam, a ye a toolu kili ɲaamiŋ, ka i laa ɲoŋ kaŋ ar-rasulu an-nabi. Niŋ a naata kote man, niŋ a naata ka a ye Muhammad. Bari a juubee siiɲaa naani doroŋ, bari a ye a too laa Ahmad. Muŋ ne ye a tinna a ye a kili Ahmad la? A ka a fo moolu ye le ko janniŋ a bi naa a mankutoo beteyaata, woto dindiŋo taa ye a too ɲiiɲandi a faŋo ɲaa koto ɲiŋ kamma la a si a ɲiimaa. Koni, niŋ n bota wo to naata. N ko, Yusuf na wo taa fo le, wo ke juwaa naata labaŋ miŋ na, a keta mansakee ti. N ko Nuha diŋo maŋ ke moo ti miŋ barakata de, Ala faŋo le ye a fo, innahu amalun ghayru salih. Bari niŋ n taata Yusuf, wo keta mansakee ti, wo ye saatee tanka. Woto fondinkee dindiŋolu le kuluu baŋ, dindiŋo niŋ i ye a kuluu a nafaa warata baake. Kaatu foloo foloo a ka ite le nafaa. Kaatu a ka a faŋo nafaa, a ka a wuluudulaa koridaa, saatee, bankoo, a si hadamadiŋo bee nafaa. Yusuf a ye miŋ tu duniyaa hani bii, hadamadiŋolu ka taama wo le la, n ka miŋ kili management studies, wo lemu niŋ i lafita bankoo la soto feŋo, hadamadiŋo la soto feŋo, hadamadiŋo la duutoo niŋ a la juwaa, mampatoo niŋ a la kodoo, i ka a taamandi ɲaamiŋ, misilimoolu niŋ i lafita kuu wo kuu loŋ na jee, i taa Yusuf karammaa ye a ke ɲaamiŋ. Management. Ka miŋ kili development programs. Na Yusuf taa mu sampulu kende baa ti. N naata Musa la sampuloo taa baŋ, bari Yusuf la sampuloo maŋ baŋ foloo. Yusuf juubee, miŋ ye Yusuf saŋ Misira kono baŋ. Wa qala alladhi ishtarahu min Misra. Ali a moyi baŋ. Yusuf ye a suuɲaa faa koto fenteŋ, seekoo ye a fo jaŋ ne. Sabaribaliyaa ka haasidiyaa le. Bari kotoo te duniyaa miŋ lafita a dooyaa la. Bari faalu bee fanaŋ lafita i diŋolu ye. Qur'aanoo le ye a fo, maŋ ke moo la mansaaliŋo ti de. Kaatu kotoo 12 dindiŋ mereŋo. Ite maŋ wo ke la feŋ wo feŋ na ka a fo wo faa lafita ka tambi ite ti, ite boora koyita. Muŋ na kuu le be ite la koteŋ? Parce que i ye a loŋ, taamanseeroo funtita dindiŋo bala. Bari وقال الذي اشتراه من مصر, miŋ ye a saŋ Misira, a juubee baŋ kendeyaa ka miŋ wuluu. A ko a ye ko, a ko a la musoo ye, لامرأته, a maŋ musoo too fo. A ko a ye ko, أكرمي مثواه, ɲiŋ dindiŋo be mee la jaŋ ne, a buuɲaa baŋ, a sabatoo, a la taroo jaŋ, a ke ko i diŋo loŋ. A juubee kee kendoo ye miŋ fo, a ko, عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا. A ko doo be a to ɲiŋ dindiŋo, a be n nafaa la sooma, a be ke la kuu ti duŋ wo le keta. Moo kana diŋo wuluu, i ye a miira ko a la karijoo foloo i be a domo la le. Niŋ i ye wo ke i be boyi la. Ka a fo m batu naa karandi sooma naa a la karijoo foloo domo, i be boyi la. A kuluu moolu ye. Wo le ye a tinna ɲiŋ kendiŋo miŋ ye a loŋ ko a dinta, a maŋ a la nafaa tara Misira. A ye a tara wo faata, Qur'aanoo ye a naati wo ɲaama le. A ko عسى أن ينفعنا, a maŋ a fo ينفعني. A maŋ a fo ka nte nafaa. Woto faa wo faa, dindiŋo dadaa pour a ye moo bee nafaa, kana a fo a ye ite dammaa nafaa. أو نتخذه ولدا, diŋo te wo bulu. Bari a juubee a naata labaŋ ɲaamiŋ. Yusufu maŋ naa ke mansakee ti baŋ, a maŋ Misira tanka baŋ, bii m bee be baluu kaŋ Yusufu la nafaa la. Kaatu bii niŋ i ye Suratul Yusuf karaŋ saroo to, Ala buka i joo baŋ. Woto Yusufu la nafaa futata. Bari ali la taa dindiŋ dooyaa. Miŋ ye a loŋ ko bii Gambia, i ko niŋ i ye dindiŋo too laa a la kuŋo ka jaa le. Wo mu jumaa le ti? Musa alayhi salam. Gambia wo le be m bee bulu de. Ali la taa, i ka a fo sooroo miŋ ye Ash-Shu'ara. Niŋ ŋa wo sooroo yele, n naata aaya 19 karaŋ n na kaawa kuwo juubee. Wo le ye a tinna dindiŋo kuluuɲaa, kuluuɲaa saba le be dindiŋo la. Dindiŋo i ka a kuluu a hakiloo la, Lukmaani ye wolu bee ke niŋ kuu kiliŋo kono le, aaya 13 ka taa aaya 19. Suratul Lukman, a ko dindiŋo ye miŋ ne ke, a ye a fatandi feŋ naani la, bari a ko a ye feŋ 11 ne ke Suratul Lukman kono. Niŋ i ye i bee kafu ɲoo ma, a ka 15 le dii. Bari niŋ i bota wo to, i taata Suratu Shu'ara, niŋ ŋa aaya 19 karaŋ, hadamadiŋo i ka a kuluu a hakiloo la, hakiloo ye noora, a ye beteyaa, a ye loo siloo kaŋ, a ka kuu kendoo miira, a ka kuu kendoo ke. Fulanjaŋo kaatu wo hakiloo le ye a niŋ daafeŋolu fatandi, Ala ye wo le dii a la ko, a ko, ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. Kodi, hakiloo le ye wo saabu. Fulanjaŋo, ali naata baŋ a ye miŋ fo hadamadiŋo, i ka a kuluu a niyo le. Wo le ye a tinna Yusuf alayhi salam, Yakuba ye a kuluu a hakiloo la. A ye a kuluu a hakiloo la. Daliiloo mu muŋ ne ti? Wo le ye a tinna wo soora kiliŋo to, niŋ i taata ɲaato, niŋ i taata fo aaya 23, muŋ ne ka fo jee? A ko, ولما بلغ أشده, a maŋ a fo واستوى, a ko, آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين. Kaatu Yusuf a ye a diŋo kuluu hakiloo le kamma le. Kaatu fondinkee musu ɲiimaa futita wo ye. Niŋ Gambia loŋ m be miŋ ne ke la, i si a fo wayi boy, kuluŋ nte kuu soto. Nte saayiŋ m bi taa tuwaabu. Nte niŋ sugar mami kotoo baa le benta. Wo ye n na haajoo bee daa. Koni, niŋ jaŋ m be wo le fo la. Parce que fondinkee hakiloo buka kamali, niŋ a ye dii dii a daa ka bula a nooma. Wo le ye a tinna Yusuf a ye a diŋo kuluu niŋ alihaaloo la, ka a hamoo warandi, ka a fo a ye ko, i bi naa ke la mansa ti, woto mansayaa janniŋ i be futa la a la, feŋ wo feŋ mu kuu kuntaŋo ti, kana. Wo le ye a tinna n na jammoo ye baa. So biriŋ m bota wo to n naata, wo ye hakiloo, dindiŋo hakiloo le kuluu. Bari Nuuha ye a diŋo bala jaatoo le kuluu. A ye domoroo le ke, fo a konoo faata, a keebaayaata, a kuloo warata, ate ye a miira semboo, fondinkee seeyaa semboo le ka moo kanu. Wo le ye a tinna m bi taa dulaa doo to, daamiŋ ye a loŋ ko Firawuna, niŋ a bota Ibiliisa la, toolee maŋ niŋ duniyaa taama miŋ tambita Firawuna. Toolee nene maŋ soto duniyaa miŋ tambita Firawuna. Moo miŋ ite buka kuwo ke fo niŋ i ko, yaa. A ɲoŋ jootee fanaŋ maŋ kuluu hadamadiŋ kunna. A too warata, a la fitinoo warata, bari nafaa le fanaŋ be a la de, kaatu niŋ ate maŋ naa Muusa te naa. Niŋ a maŋ naa, kaatu niŋ i be saloo la, niŋ i ye a too karaŋ, muna Qur'aanoo teŋ baŋ. قال فرعون, a niŋ a la kuriyaa bee, قال فرعون. Wo maŋ ke Qur'aanoo ti baŋ? Woto saayiŋ baraajoo Ala, Ala nafaa fanaŋ. Woto feŋ kende niŋ feŋ bete duniyaa la, hakiloo ko kuwo fanaŋ. Fo n demba. Ali naa juubee niŋ tooleeyaata, i ye a miira ka moo domorindi. Ate ye miŋ ne ke Muusa la, a ye Muusa niyo le kuluu. Bari a maŋ a hakiloo kuluu. Nuuha ye a diŋo baloo kuluu, Yakuba ye a diŋo hakiloo kuluu, Firawuna ye Muusa niyo kuluu, bari a maŋ a hakiloo kuluu, bari Ala le ye Muusa hakiloo kuluu. Kawakuu baa loŋ ɲiŋ ti. Wo le ye a tinna biriŋ Muusa borita a koto a naata, a maŋ bori fo a taata le, kaatu Ala la hikima loŋ. Kaatu Ala ko a ye ko, وجئت على قدر يا موسى. Nte le ye ɲiŋ suma i ye fo i se funti. I ka a moyi moo si a fo a ka bori, a maŋ bori. A be hikma le nooma, a be miŋ ne kaŋ qada'ul ilahi, providence. A be daliiloo le nooma, a ka taa wo le bayindi wo ɲaa. Bari a maŋ ke boroo ti de. Boroo aniŋ ka taa sembe ɲiniŋo maŋ kiliŋ. Donc a be ke kili boroo la, bari sembe ɲiniŋo maŋ ke boroo ti. Koni, Firawuna, biriŋ Muusa naata a ye a kawandi, Firawuna silata, a kijoo teeta. A ye miŋ ne fo Muusa ye, wo siyaata ntolu la jaŋ baake. Ɲiŋ dindiŋo be a karandi la suwo kono, a taata fo a ye kuu ke, a keta minister ti. Niŋ a buka ɲiŋ, i si a fo, nte le ka a domorindi nuŋ, nte le ye buŋo dii a la nuŋ, a be jiyaa kaŋ nte le. Jumaa le ye ite bula wo la, fo i ye a loŋ ne ko a be ke la minister ti baŋ? Ka la wo tu jee? Wo tu jee, Ala maŋ ate laa puru wo ye neeteyaa koteŋ. Muŋ ne ye a tinna Firawuna, biriŋ Muusa naata a yaa, a ko a ye ko Firawuna, Ala le ye nte kii. A ko a ye Bani Israila bee jooyaa kaŋ a maŋ daa. Bani Israila bula, Ala lafita i ke la mantoo le ti. A be i ke la ɲaatonkoo le ti, a be sariyaŋo dii la i la. A ko a ye ko saayiŋ, fondinkeelu la dookuwo, n ka wo le fo ali ye saayiŋ. Fondinkeelu si a kata i ye londoo ke, i ye karaŋo ɲini, i ye mecoo loŋ, i ye kunuŋ loŋ, i ye bii loŋ, i ye i bee dete ɲoo bala puru i se sooma de daa. Wo le ye a tinna moyi Muusa niŋ fo a ye. Firawuna maŋ feŋ wo feŋ soto a be a jaabi la miŋ na, a ko a ye ko ɲaadii? A ko a ye ko, ألم نربك فينا وليدا. A ko a ye ite niŋ i la ɲiŋ kawandi baa la de, fo nte le be i kuluu dindimmaa ke la? A moyi a ye kuma nooriŋo miŋ fo wo ye. ألم نربك فينا وليدا. Niŋ i ko Qur'aanoo la kaŋo to walid, koto fula le be a bulu, wo lemu dindiŋ mereŋ, fulanjaŋo abdan, i jommaa. Fo ntolu maŋ i kuluu ite jommaa jaŋ baŋ? Bari a juubee miŋ fo a ye, a ko a ye ko, ولبثت فينا من عمرك سنين. A ko a ye ko i ye sii jamaa ke n fee jaŋ, wo lemu muŋ ti, i be jaŋ fo sanji 35 maafaŋo. A ko a ye, وفعلت فعلتك التي فعلت. A ko a ye ko وأنت من الكافرين. A ko a ye ko i naata i la ɲiŋ baara kuruŋ baa ke ŋaniya jawoo kaŋ, i naata ke kaafiroo ti. Bari dindiŋ kendoo si a kata, a ye kuma kendoo niŋ jaabiri kendoo karaŋ. Qur'aanoo doroŋ ne ka wo dii moo. A ko a ye ko ɲaadii? A ko a ye ko فعلته إذا, a ko a ye tooɲaa tooɲaa ŋa a ke. A ko a ye bari waati jumaa? A ko a ye ko وأنا, a ɲaadii? A ko a ye ko وأنا من الضالين. A ko a ye tumoo miŋ n maŋ feŋ kalamuta, baawo ite le ye nte kuluu. I ko nte mu kaafiroo le ti. Wo to ite maŋ feŋ ne faamu, ite le filita, wo le ye a tinna nte fanaŋ filita. I ye wo jaabi. Jaabiroo ɲiiɲaata le. So wo dulaa la Firawuna ye a miira niŋ i ye moo domorindi, i ye a ke mansadiŋo ti, i ye a la semboo warandi, kaatu Muusa keta nuŋ mansadiŋo le ti. Wo le ye a tinna ودخل في المدينة على حين غفلة من أهلها. Muusa mu State House diŋo le ti. A taata saatee kono, i maŋ a kalamuta. Wo le ye a tinna Firawuna ye a miira moo ka baluu miŋ ne la, bala jaatoo hani, hadamadiŋo i ka a niyo le kuluu, i ye a jaatoo kuluu, i ye a hakkiloo kuluu. Qur'aanoo ye wo yitandi n na, ɲiŋ sampulu saboo, n na taa Adama la alayhi salam, n na sampuloolu bee taa, n na a je ko Ala ye n karandi ɲaamiŋ. Ala subhanahu wa ta'ala, biriŋ a ko malaayikoolu ye ko, وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة.